Belai khe hambai chini social media naitongnairokno. Tini chini ADC haphangni hoite chini bubagrani uansukmani bisingtwi, chini CEM ni bisingtwi ebong chini EM sport ni bisingtwi tini chini chwrairokno chwng Chennai oro hoi tongo, Madras FC o thwngrwnani bagwi. Oroni hoite bongni bobiswt ebong future kaham kwrwng khlai thwngnani bagwi chwng borokno chaitugwi tongo ebong borokno totally chwng chini ADC ebong chini bubagrani bisingtwi chwng funding khlaiwi borokno teibo thwng kwrwng khlai rwnani bagwi chwng chaitugwi tongo, borokno chwng rohoi tongo. Tabuk porjonto chwng sat jona rohoi tongo ebong chwng uansugo obono chini chwrairokni bobiswt. Borok oro thwng kwrwng khlai thwngma kangkai borok teibo kuchugo thangnai ebong kwbangma jaga thwngmanai, borokni bobiswt borokno swnam mannai hwnwi chwng borokno oboni bagwi ang tini khud borokno airport o jora sokpaijak borokno rohornani bagwi. Under 20. Bokto tabuk Chennai thangwi tongo, Chennai no thwngrwnai bongni Madras FC o, orono hoiteno borokno selection khlaijaknai. Tabuk khe trial o thangnai. Kaham sana kha. Para le boro? Ani para khe Killa Wajui Bachai. Tabuk nwng airport o tamo bagwi phaimani tini? Airport o je phaimani karon khe je ani chwrai bo tabuk Chennai o football thwngnai, bo thwngmani o bo kisa chance manwi ADC Chennai thangwi tongo. Chennai o thangwi tongo. Nwng bo bahai ma tong nini chwrai omo hai khe je Chennai o thangwi tongmani? O, ani kha o to ani jiboni omono ani je tongthokmung aswk samaliya. Twbang khe je ani jeta je boyos o tini omo hai khe si wngya, bo se ani chwrai tabuk Chennai o thangmani sujok ma tong khe tini ang belai kheno proud wngjak ma tongo ta. Sabno, sabni chubamung bai tabuk Chennai thang tong? O, omo chubamung khe ADC. ADC na? ADC ni. ADC government na? ADC government. Hwnkhe tamo kok kwcharnai ADC government tei chini ha bubagra no? O, ang kok kwcharnani je muchungmani khe je o ha bubagra no aswk khe hambai rw sini rwbai maya. Boni to tei chini borok dophani bagwi chubamung tei o hani bagwi chubamung to boni to tei pas pailangya. Haini bagwi je emon je teisa motoya ani je khabo bono ang thang kosong tongsak boni je yakung tola o kwlaiwi ang bono teibo borokno chubama thung hwnwi ang joto sombhob je chubama jora tei ang bono help khaiyano chubawano. Hwnkhe tei chini CM, chini CM no bahaino bobo bono bo ang aswk hambai ma rwo, tamo khe chini CM to ani para bai gana ani phayung se kwlaio Purno Chandra da. Hwnkhe bono bo ang aswk hambai rw sini rwbai maya, bobo aswk jora tei jeta chini je o dophani o hani bwsarokno sujok rwmani bagwi. Bahai kha khlai kha nini chwrai kuchuk level thangwi mano. O, bo kuchuk level o thangwi manai bo ba Ishorni bepar. Di football rok ha thwngo. Kaham de thwng. Ang to aswk je o je boni je thwngthani to ang thangmaya. Haiphano bo to je wngmani to kaham thwngwi no aswk jora o sokphai mamani hwnwi ang kha o chongo ta. Bijoy Jamatia. Para khe Wanjwi Basa. Tabuk Chennai thangwi tongo, FC Madras ro chwng trial rwni. Tamni bagwi thangwi tongo? Chwng aro chwng trial ni bagwi thangwi tongo. Trial, football trial ni. Norok khorok bwswk thangwi tong tabuk? Chwng satjon no thangnai sir. Norokni naharmung tamo? Ta chini naharmung khe chwng oro select wngkha hwnkhe chwng chini future bright wngnai, chwng teibo chwng try khainai, chwng chini best performance rwnai game o. Hwnkhe chwng chini bubagrani mungno chwng kuchugo tisanai. Hwnkhe chwng norokno tei jotono hambai ma rwo, chwngno aswk jora khe support khaimani bagwi. Chwng bai baksa sat kaisa thanai, sports ni EM da. Teibo chwng chini sir Purno Chandra Jamatia no hambai ma rwo, chini CM sir no, teibo chini EM sir Suhel Debbarma no hambai ma rwo, chwngno support khaimani bagwi. Jotono khulumkha tai phung kaham. Chwng tini thangwi tongo Chennai o chini TTAADC hapang chubachu khaima bai chini sir Purno Chandra Jamatia tai chini Suhel sir, sports EM, hwnkhe chini bubagra chubachu khaima bai borokni chubachu bai chwng tini thangna thangwi tongo Chennai o. Hwnkhe borokno belai belai khe hambai tei chini media rokno bo belai belai khe hambai chwngno tini oro phaima bagwi. Chwng oro tini satjon thangwi tongo, oro borok tongo, Kilani tongo, hwnkhe Khowaini tongo, hwnkhe Dolaini tongo borok. Ang to kha khlai borok kaham result khainai hwnwi, oro kaham result khaikha khe borok oro tongnai, oro chanani hwnkhe borokni life settle wngnai, borok oro jodi kaham result khaikha hwnkhe kha khaio wngano hwnwi. Ar sir songno belai belai khe hambai, borok omo hai khe sal brum brum bosor brum brum rohoi tongma bagwi. Ani mung khe Probir Debbarma. Ang khe bongni tabuk oro sir wngwi thangwi tongo ta logi o.